läbi ja proovime selle auto saada nii paika kui võimalik. Ja siis võiks juba ralliks valmis olla. Ready? Peruvian Mafia. Parem 6- aeglane post 70. Vasak 5- post ja parem 5+. Ja vasak flat 120. Parem flat 140. The massive difference between what you Ilm on suht kurb. Ära filmi seda. See on mu leiutis. No nii ongi siis üks etapp siin Eestis käes, kus FIA Rally Stari siia tuli, et juba selline väike ootusärevus on sees. Eile tegime ühe testipäeva ka. Iseenesest väga edukas päev, saime luupi teha isegi 70 kilomeetrit kokku, et mida tavaliselt nagu nii palju ei saa. Ja proovisime erinevaid seadeid, erinevaid rehvi kombinatsioone ja nii edasi. Et läks üsna hästi, aga ainuke nagu miinus on see, et me ei saanud nagu täiesti märjas olus proovida, et sellest on natuke kahju, et tundub, et rallil läheb nagu puhtalt nagu vihmaralliks ja märja peale üle, et eks näha, kuidas seal hakkama saame. Reke selles mõttes saime ilusti kõik kirja, lihtsalt natuke tekitab ärevust see igasugune muda ja plõga, mis juba praegu tee peal oli, et see võib päris huvitavaks minna just nende lõikamiskohtadega ka, et eks näha ole. Eelmine aasta, kui ma sõitsin siin viimati, siis oli rada põhimõtteliselt täiesti kuiv, et selles mõttes on ikka väga erinev, aga noh, legendaarne Saaremaa selles mõttes ükskord tuleb ikka see ära kogeda. Saaremaa Ralli eesmärk on olla kindlasti FIA Rally Stari pundist kõige kiirem, aga üldiselt klassivõit, kui tuleb, see oleks lahe boonus loomulikult, aga see ei ole eesmärk, et me oleme debriefil ja koosolekutel ka arutanud, et meil on ikkagi see aasta nagu treeningaasta, kus me peame kõik kilomeetrid kätte saama, et nüüd siin minna punnitama seda klassivõitu ei ole nagu otseselt point, et jah, proovime selle kiirus üles saada, aga kindlasti klassivõit nagu eesmärgiks seekord ei ole. LGT live siin, et kas tohib jutupuude natukene olla, midagi öelda meie vaatajatele? Midagi öelda, nautige Saaremaa Rallit, ma usun, see aasta tuleb lahe. Ma mõtlesin, et sina olid. Siuke vill on siis. So this is the big boss, Jerome. I've been working at the French Federation and we had Rally Jeune, which was quite similar to Rally Star. And Rally Jeune we spotted Loeb and Ogier. So we wanted to do something bigger at the worldwide level. Idee oleks ikkagi teha siuke 2-3 rallit nagu juurde sellele programmile. Me eelmine aasta saime kokku Hondaga 7 teha ja nüüd see aasta tegelikult ju põhimõtteliselt 5 rallit Rally 4-ga, et nagu väga eduks, ma usun. Et sellest läks hästi ja suured tänud kõikidele, kes on panustanud sellest. Aitäh teile. Teeme nüüd selle pildi ära. Kõigepealt sponsoritega. Oota, ma helistan Martin. Juba ajatrahvi saad. Ta ei leidnud AKP-d ülessigi nagu näha. Tulge pildile, tule ka Siret. Romete sõbrad. Oota, ma panin niimoodi Rally Stari korra.
miinus libe 30, seo vasak 5, 20, parem 5 miinus pikk, 120 otseks. Parem 6, 60, parem 5, ülipikk lõpp kinni ja vasak 4+. Avaneb 5, 250. Libe parem 3+, ei lõika laiaks, 150. Vasak 4+, ei lõika, libe hoia 100. Libe pidur, seo parem 2+, ei lõika. Edukas päev üldjoones ikka. Esimesel me võtsime väga rahulikult, nagu ei julgenud üldse seal uskumatult libe oli ja me ei saanud nagu rehve ka soojaks normaalselt, jätsime natuke liiga vähe seda vahet sinna katsestarti, et see rehvi rõhk oli seal 2.05 katse lõpuks, et ei saanud soojaks ja siis teisel proovisime korrektuurit teha ja surusime veits rohkem ja tuli täitsa okei. Homme samamoodi edasi? Jätkame samamoodi täpselt. Parem 6, 120. Parem 4, ülipikk kinni, 40. Parem 5+ pikk, 220. Vasak 6 pikk, parem 6 ülipikk. Läheb pime 5 post. Vasak 5 pikk post. 80, parem 5 pikk postid kinni, 20, lopp, vasak 6 miinus, 100, vasak 6 pikk, 20, parem 6 miinus. Kas
sellel ja ei ole kõige mugavam moment. Läheb 5+ asfalt ja parem 5 post. Vasak 5 post, 20, parem 6 post, vasak 5 post ja parem 4 post, 60. Ongi Pidur vasak 3. siit on jumala pikalt minna. 15 on minna veel, jah. Parem 4 maha, miinus seest 20, vasak 6, miinus. Panen praegu edasi või? Ja parem 3 kinni. Parem 6 post. Davai siit. Legend. Ja. Just Georg läks, ma lähen. Parem 5. Oota, siin 100 vasak. Ma ei teagi. Parem 4. 150. Võta ohu tuled, võta välja. 106. Vasak 6+ 100. Pane korralikult kinni ennast. Vasak 6 pikk ja parem 5+ 40. Parem 6 miinus 40. Pean kohe vahetama rõiks. Ma ei tea, mida ma lootsin, et see hoiab seal peal seda. At the moment. Of course, it's always a bit disappointing when you lose 3 or 4 minutes with the puncher, but okay, the speed was there, and the training season is all about learning. So when you learn, it is to puncher, you need to stop, you need to change the wheel as quick as possible to learn something for the future. No jah, täielik pettumus ikka. Ise loll, aga no reaalsus on see, et me pole mitte kunagi sellises olukorras olnud ka, et pole varem rehvi kunagi katsele vahetanud. Aga jah, seal undva keskel asfaldi osa peal lihtsalt, ma ei tea, viskasin autot samamoodi, nagu ma kogu aeg viskasin ja kuidagi see grip tekkis järsku ja siis sõitsime otse üle antikatti ja kohe oli rehv katki. Ma mõtlesin, et on slow puncture ja panin veits veel edasi ja siis viskas mingi hetk maha ja vahetama. Ilmselt ainult niimoodi me õpimegi, et oma lollustest lihtsalt. Ega see nii käib. Ma ei saa aru, mis seal nagu teistmoodi oli. Lihtsalt viskasin samamoodi nagu eelmine kord ja järsku lihtsalt oli gripp ja tõmbasime üle sellest. We will go with 2, I think, again. We don't have nothing to catch. So put the new one maybe here. Because I put the new one in the front. My own stupid mistake, basically. I just drove over the anti-cat. Over the anti-cat. I'm so disappointed in myself, you know. I mean, I did 2 mistakes there, basically. First one, I just drove over it, and then I continued for like 2 Ks. But I thought it's a slow puncture and it holds up. It was like 10 Ks to go until the end, and the first kilometer was really fine. But then suddenly... That's a difficult call. If you stop, you know you will lose 2 minutes. Yes. If you try to continue, maybe it's okay and you can lose less. But at the end of the day, we lost like 3 more. I understand. Meel läks veits kurvaks ikka, aga nagu sa teed. Mingi 2 kilti, ma arvan. Alguses tundus nagu, et hoiab ära, aga siis järsku viskas see rehvi maha täitsa välja peal, mis oli täitsa võimatu. Ma arvan, see samangi terav parem 5 ja lõigi kitsas. Terav parem 5 miinus ja lõigi kitsas.
Te olite seal vaatamas, ma panin seal spinni. Ja sa panid hea spinni. No see oli väike kaotus. See oli väike jah, aga ei. Aga seal sa tegid. Suured tänud sulle. Šokolaadimedal. Lahe. That's good. Yeah, I know you're not happy. As a sportsman, you know. You have the medal. Yeah. In a chocolate medal. Some kid bought me this. It's the best one. No? Yeah, like I said, you know, as a sportsman, you want this result. It was so near, you know. Yeah. Really good result from Saaremaa, but maybe it was going too well, you know, during the season. And you have to sometimes go down, and then you can. The pace is here. That's the main thing. I'm also really happy about it. The pace you showed for me. Also, amazing. you know, on tarmac and on gravel as well, both surfaces. That's what I'm happy about. Moodi, et oli lihtsam ära vahetud ikka või? No pidi vahetama ja see oli kestnud lõpuni. Thank you. Be gentle with the trees, huh? Yeah. Ma ei tea, mis meil suga teeme, poiss. Kurat, naised nutavad, kurat. Muidugi, vanameel tuli ka pisar siin. Niimoodi kohe või? Oi jumal. See on muidugi väga tore. Ja. Spordimehe hing ikka tahaks paremat, aga noh, on nagu on. Sa oled alles pika tee alguses. Nii on. Sa oled pika tee alguses. Tähtis, et ise kaipid. Kõik tegid õieti, oleks veel kõvemini pidanud panema ja mitte ära kuulda kedagi. Võitlema peab, eks ju. Ongi nii. Ma usun, et tegelikult kogu ralli oli nagu selles mõttes positiivne ikkagi, et kiirus oli ilmselgelt olemas, lihtsalt kahjuks ei suutnud seda tulemust ära vormistada. Et jah, endal oli viga seal Undva pikal katsel seal keskel asfaldi lõigu peal, lihtsalt lõikasime sinna antikatti sisse ja siis oli kohe selge, et rehv on katki, aga oma lolli peaga veel mõtlesin, et äkki hoiab ära, et saame edasi sõita, aga tegelikult oleks pidanud kohe ära vahetama. Et kuni sinnani oli väga okei, kõik ajad olid head ja üldis võib-olla olime isegi 6.-7. seal, et jah, et on positiivset, on negatiivset ja selles suhtes hea kogemuste pagas. Nagu. Selles suhtes oli väga lahe kogeda seda, et kõik olid siin, elasid mulle kaasa. Uskumatult palju fänne on tekkinud isegi selle ajaga, et endalgi natukene harjumatu veel seda kogeda. Nagu. Ja kõik toetajad, kes teiega kohale tulid, väga suured tänud teile. Et selles suhtes on väga lahe, aga jah, jällegi kahju, et seda tulemust ei tulnud, aga proovime järgmine paremini. Romet was at the level we expected. He was really fast. Yeah, for me it's the perfect performance for the training season. They learned something for the future, and that's the main thing. Romet, the future is yours. We know that you have the talent, the potential. We are there to support you. So we'll do everything you can so you can achieve your dreams. Romet Jürgenson on Siim. Teeme aplausi. Ja 2 sõna ka. No, kiirus on kiirus, aga sinu puhul vist ikkagi väike pettumus ka. No, loomulikult spordimehele ikkagi on meel kurb, aga vigadest õppides. Ja FIA klassi esikolmik peaks praegu hetkel meie ette nüüd siis tulema. Ja siin peaks olema